Snăn Jrai New Free lŏm kơkuh jih jang met khua ƀing adon ƀôn sang lăm ƀing găp khăp iêng. Tơ anai kâo čang đĭ ai ƀiă ayŏng amai adơi drei. Hlăm tơlơi ñu čih Êsai kơdrêč 35, êlan 1 truh êlan 10. Akŏ ñu jing msĕ si niềm vui lớn, tơlơi hơ̆k mơak prŏng. Drei dlăng si ngă tơlơi hơ̆k mơak prŏng. Snăn drei kơtui dlăng hlăm hdruôm hră ñu čih hlăm tơlơi Yuăn. Yua dah kâo čang răk tơlơi Yuăn si ngă, kâo čang răk tơlơi Yuăn čang brei nŭm ƀiă. Hlăm jih jang Đêga drei dôk ti ala dap kngư Tây Nguyên ñu mâo, tơ Yuăn ñu mâo 54 djuai ana. Snăn ñu čih ti niềm vui mừng lớn. Ñu čih tơ anai. Ƀiădah kâo čang khám phá hlăm jih jang ayŏng amai adơi drei hlăm tơlơi ñu pia anăn. Chúa sắp trở lại. Aê Diê srăng lŏ hriê. Snăn kâo ƀuh ñu tui si ñu čih, Tơlơi Bi Êdah kơdrêč 22, mơ̆ng êlan 1. Snăn jih jang drei ƀuh hlăm ñu čih hlăm hră Tơlơi Bi Êdah, drei čang dlăng ƀiă kơdrêč 22 mơ̆ng êlan 1 si drei ƀuh. Ƀiădah jih jang bruă drei ƀuh ñu čih hlăm drei răk mơ̆ng êlan 7. Chúa sắp trở lại. Ñu čih tui anai: Này ta sớm đến, ñu laĭ, phước cho những người vâng giữ các lời tiên tri trong sách này. Ñu laĭ, tôi là Giăng, người đã nghe và thấy những điều này. Khi nghe thấy xong, tôi liền quỳ dưới chân thiên sứ để thờ lạy. Nhưng thiên sứ bảo tôi: Đừng thờ lạy tôi, tôi cũng là đầy tớ Đức Chúa Trời như ông, như anh em, như anh chị em ông là các tiên tri và những người vâng giữ lời Chúa trong sách này. Ông, ñu laĭ, ông hãy thờ lạy Đức Chúa Trời. Snăn drei ƀuh hlăm tơlơi anăn ñu čih klă, ƀiădah brei kâo pơñă kơ tơlơi ayŏng adơi drei anăn ñu čih hlăm êlan 15. Ñu čih snei, êlan 15, ñu čih snei: Những người ô uế, tà thuật, như là gian dâm, sát nhân, thờ thần tượng, cùng tất cả những người ưa thích và làm điều dối trá đều không được vào thành. Snăn drei hlăm Êsai ñu čih drei ƀuh lĕ, hlăm hdruôm hră Êsai kơdrêč 35, êlan 1 truh êlan 10. Ñu čih kơ drei mơ̆ng êlan 1 truh êlan 10. Snăn ñu čih niềm vui mừng lớn. Jing tơlơi niềm vui mừng lớn kâo ăt răk ôh jing sui đei. Anăn kâo răk mă kơ tlah čôn đôč tui si kơ êlan 8 hăng êlan 9 đôč. Truh kơ êlan 10. Ñu laĭ snei. Tui si ñu čih hlăm bản dịch. Tui si bản dịch ñu pia 2011. Rồi ở đó người ta sẽ xây một đại lộ làm con đường di chuyển và đặt tên là đường thánh. Những kẻ ô uế không được đi trên đường ấy, dường như đường ấy chỉ dành cho những người thuộc về Chúa mà thôi. Nhưng lữ khách điên rồ sẽ không được lang thang trên đường ấy. Snăn ñu kâo čang êmuh ayŏng adơi drei ñu mâo dua. Thứ nhất, ih čang mơ̆ sa mơnuih, sa čô mơnuih ô uế, soh sat. Ih čang mơ̆ sa čô tuê, nao ñu pia lang thang hyu plĕ plĕ găn hlăm anăn mơ̆ mâo. Ih čang sa čô mơnuih jăk, dŏ jăk. Ih čang sa čô mơnuih mơ̆ mâo tơlơi soh, tui si ñu čih hlăm hdruôm hră Êsai. Snăn hrơi adai anŭn ñu pia anŭn arăng srăng pŏk hlăm êlan anŭn. Čang brơi drơi thâo ƀuh tui si hdruôm hră tơlơi Êđê ñu čih snei. Snăn hmâo ti anăn sa bĭt êlan dơ̆ng prŏng, ƀiă pia êlan dơ̆ng adoh jăk, phung sŏ mrŏ amâo srăng êbat ti anăn ôh. Ƀiădah srăng pioh kơ phung êbat hlăm tơlơi adoh jăk. Phung mluk amâo srăng hiu rưng ti anăn ôh. Ƀuh mơ̆. Yuăn pia anŭn si Yuăn pia. Yuăn pia anŭn ñu ƀơi khách. Những lữ khách điên rồ. Kơnơ̆ng tui mŭt mơ̆. Mơnuih mluk, lĕ mơnuih soh sat, kơnơ̆ng tui mŭt anŭn. Kâo ƀu čang ôh mơnuih mluk. Kâo ƀu čang ôh mơnuih soh sat. Kâo čang hơdip dưi êbat hlăm êlan anŭn. Ñu čih hlăm hdruôm hră Êsai kơdrêč 35 êlan 8 anŭn. Snăn ñu čih mơ̆ hdruôm hră tơlơi Bi Êdah. Drơi ƀuh hlăm tơlơi Bi Êdah kơdrêč 20 êlan 15. Ñu čih klă sĭt kơ drơi. Êlan 15. Ñu laĭ hlơi pô mơ̆ mơ̆ anăn hlăm hdruôm hră tơlơi, hlăm anăn hlăm hdruôm hră tơlơi hơdip, srăng dlăm ñu hlăm ênao apui. Tui êlan 20, kơdrêč 21 êlan 27 si ñu čih. Kơdrêč 27. Hlăm tơlơi Yuăn là những điều ô uế và những người xấu xa, giả dối không được vào đó, chỉ có những người được ghi tên trong sách sự sống của Chiên Con được vào thành, mới được vào thành. Ƀuh mơ̆. Snăn kâo ƀu čang ôh sa čô mơnuih mluk, kơnơ̆ng čang lĕ sa čô mơnuih sŏ mrŏ. Kâo čang sa čô mơnuih adoh jăk. Kâo čang dưi êbat hlăm êlan tui si ñu čih hlăm hdruôm hră Êsai kơdrêč 35 êlan 8. Yua dah kâo răk sa blư̆ lŏ. Êsai kơdrêč 35 êlan 8. Srăng hmâo ti anăn sa bĭt êlan dơ̆ng prŏng. Pia êlan anăn, pia êlan adoh jăk, phung sŏ mrŏ amâo srăng êbat ti anăn ôh, ƀiădah srăng pioh kơ phung êbat hlăm tơlơi adoh jăk. Phung mluk amâo srăng hiu rưng ti anăn ôh. Ƀuh mơ̆. Phung soh sat, lĕ phung mluk, mơ̆ dưi êbat ču sưn mơ̆ êlan anŭn amâo brơi ôh. Snăn yơh, êlâo kơ Khua Yang Yêsu ñu čang trŭn hriê ñu laĭ, ñu čih hlăm hdruôm hră. Hlăm tơlơi Yuăn ñu čih anŭn Phi-e-rơ nhất, đoạn 3 câu 9. Ñu čih kơ drơi. Pêtrôs, 1 Pêtrôs kơdrêč 3 êlan 9. Ñu čih snei. Pêtrôs. Phi-e-rơ nhì, Phi-e-rơ nhất ñu čih anai. Ñu čih. Kơ anŭn. Pêtrôs Yuăn pia là Phi-e-rơ. Phi-e-rơ, để xem. Hơi lộn một tí các bạn. Câu 9. 9. Phi-e-rơ nhì, Phi-e-rơ. Phi-e-rơ nhất hình như đoạn 3 câu 9. Nè, Phi-e-rơ nhì, xin lỗi, Phi-e-rơ nhì. Ñu čih, Chúa không chậm trễ về lời hứa của Ngài như mọi người nghĩ đâu. Hlăm hdruôm hră tơlơi Êđê drơi si ñu čih. Čih snei čih. Khua Yang amâo bi tai ôh bi sĭt tơlơi ñu ƀuăn tui si đa đa mĭn. Ƀiădah ñu gir hŏng diih amâo čang ôh sa čô srăng rai luč, ƀiădah čang kơ jih jang drơi truh kơ tơlơi kơhma̱l kơ tơlơi soh. Hlăm tơlơi Yuăn ñu čih klă hĭn ayŏng amai adơi. Hlăm tơlơi Yuăn ñu čih 2 Phi-e-rơ, kơdrêč 3 êlan 9. Ñu čih snei, ñu čih. Chúa không chậm trễ về lời hứa của Ngài như một số nghĩ đâu. Chúa không chậm trễ về lời hứa của Ngài như một số người nghĩ đâu, nhưng Ngài kiên nhẫn đối với anh em, không muốn một người nào chết mất mà muốn mọi người đều là phải ăn năn. Snăn ayŏng adơi drơi ăn năn yơh, kơhma̱l tơlơi soh. Tơlơi soh tal sa. Aê Diê ñu đuaĭ laih, ñu brơi laih prăk kơ ih. Đa čô 30 prăk, đa 20 prăk, đa 10 prăk. brơi drơi ngă mjeh. Anŭn dua čô anŭn jing ngă mjeh, ngă lơi, ngă lai laih. Pioh čô ƀu hmâo ôh, snăn. Ih hmâo laih tơlơi đaŏ hlăm ih pô. Ih ƀu hưn ôh tơlơi mrâo mrang jăk ƀôn lan pơtao Aê Diê. Ih hmâo laih. Ih anăk Đê laih, ih anăk Đêga drơi laih, ti ala dăp ngư Tây Nguyên. Ih thâo laih lŏn lima tỉnh Tây Nguyên lŏn ala drơi anăk Đêga drơi. Ih lâo kơ hrơi 29, mlan 4, thŭn 1975. Yuan ñu laĭ mrâo ngày 30 tháng 4 năm 1975 đôč. Ñu laĭ lŏn ñu. Ñu mrâo ñu tuyên bố drơi lâo tơ anŭn lŏn drơi. Lima tỉnh Tây Nguyên anŭn, kâo khẳng định như vậy. Snăn ƀiădah ih ƀu hưn dah ôh kơ ƀôn sang drơi, lŏn ala dăp ngư drơi anŭn. Ƀiădah ih laĭ tơ̆n, ih tuyên truyền ih laĭ tơ̆n lŏn cộng sản, msĕ si Rơlan Lâm anai, msĕ si Nay Lương anai, msĕ si Y Thông anai. Ñu laĭ lŏn Tây Nguyên, lima tỉnh Tây Nguyên ñu laĭ lŏn cộng sản. Ai, ƀuh kơ ñu soh kơ, soh prŏng ah. Snăn ayŏng amai adơi, tơlơi kâo yơh tơlơi anai jing mơ̆ mơ̆ djơ̆ ôh, đei ôh, ƀiădah kâo ih pô ru brơi kơsem lăng hlăm hdruôm hră ñu čih. Ih kơtui jih jang hdruôm hră Êsai kơdrêč 35 êlan 1 truh êlan 10. Ih kơtui hlăm hdruôm hră Tơlơi Bi Êdah kơdrêč 20 êlan 15. Kơdrêč 21 êlan 27. Kơdrêč 22 êlan 12. Anai. Tơlơi Bi Êdah kơdrêč 22 êlan 12. Êlan 12. Ñu laĭ: Này ta sẽ sớm đem, ñu laĭ, đến đem theo phần thưởng để trao cho mọi người tùy theo công việc họ làm. Snăn čih, ñu čih. Hlăm 15 ñu laĭ người ô uế, ñu laĭ, ô uế, tà thuật, gian dâm, sát nhân, thờ thần tượng, cùng tất cả những người ưa thích và làm điều dối trá đều không được vào thành, tức là thành ƀuôn mrâo. Snăn ayŏng amai adơi. Kâo ih pô kơsem lăng hlăm hdruôm hră. Kâo ih pô sem lăng lŏn ala dăp ngư Tây Nguyên drơi. Hlăm ih mă tỉnh djơ̆ lŏn drơi, lŏn djơ̆ lŏn kơnuk kơna cộng sản ôh, anŭn lŏn drơi. Lŏn ƀôn sang drơi, lŏn aduôn ai drơi đăp đưm dih. Kơnuk kơna cộng sản ñu mrâo mă thŭn 1975 anai đôč, hrơi 30 mlan 4 đôč. Drơi yap mă hrơi 29 mlan 4 thŭn 1975 lŏn drơi. Ih lâo kơ anŭn lŏn drơi, ih dơi anai lŏn ñu, lŏn ñu. Snăn čih čang, kâo mơ̆n laĭ jăk lu.